Полиция слушает. Здравствуйте, помогите, пожалуйста, можете поширить. Так, по какому адресу? Жамбула, 303. Квартира? 15. Так, фамилия, имя, отчество? Ежедневно. Тәулігіне жедел басқару орталығының 102 пультіне түскен 100-ге жуық өтініш бойынша полиция жасақтары жіберіледі. Дежурную смену в центр оперативного управления. Кезекшілікке 7 қызметкер түседі. 2 оператор, 2 бейнебақылауға жауапты инспектор, 2 күш пен құралдарды басқару тобының инспекторымен, 1 навигатор.